Masih ada tamunya dokter ini, guys. Pasigoro, pasigoro isi 50 lan tangnga. Ala macam tangnga. Masih itu kancang, woi. Bangga-bangga di dalam. Selesai makan, foto di atas. Halo, selamat datang. Mari, duduk di lantai, duduk di Silakan, silakan. Cari di mana sukanya. Ya. Bebas, bebas. Bebas, bebas, duduk bebas. Duduk bebas mau di sini. Kenal? Kok lupa? Ketua jemaat pertama Anugerah, Intan Komlaba. Tunggu, Bapak, makan. Nanti ambil sini ya, silakan duduk mana. Terserah duduk di mana saja, eh. Sana, sana. Kanan. Iya. Terserah duduk. Oke, duduk di sana boleh, di sini boleh, terserah. Tontong sikarimmanan sola nasang, ma'toding kita ko napasundun te keluarga, to ma'padong, to ma'dandi, to ma'lambu, to ma'rangka, Tarannyang lan lako to. Dipalaku lako kita keluarga, sia mintu' to tongkon, tongkon Mario. Kalau kerbau-kerbau sudah disingkirkan itu panas. Nanti besok baru lagi. Kerbau. Datang, datang. Iya, selama 3 bulan. Inan papangan, papangan, lako tominaa, pandu jaka terjadi. Berapa lama, Bu, kamu menerima tamu? Cuman untuk terima begini 2 hari. Biasanya orang Iya, karena jalan-jalan. Nah, besok babi. Bagi-bagi babi. Lusa kerbau, potong kerbau. Nikmati juga jalan-jalan. Ini namanya sebelah ini, sebelah ini. Iyo. Jadi iatu la dolo tabe' taperami tu urutanna. To ma'kambu dolo dako'. Mungkin alokasi waktu 5 menit. Mangka to tama tu to ma'randing, tama inde to danai tama. Umpu inde te tingo protokol. Susi masea na mangka to tama tu pa'padadi. Randing duka inde to danai ma'padadi. Minggu riri, umpu inde te tingo lakkian. Na mangka to tama tu pa'marakka. Wala inde bang mate layanan kursi to na inde te yang tingo lakkian. Na mangka to napaupu'i siulu'ta to ma'rinting, to ma'padong. Na ma'padong kalando-lando. Jadi bela susi to tu urutanna. Oh, sebentar kita mau di apa? Nanti langsung di, iya. Selesai kita makan. Karena ini masih penerimaan tamu. Jadi, iya, kita penerimaan tamu. Lihat acara kita kemarin itu ke depannya sudah. Iyo, to ma'doloan dako', to ma'doloan. Nah, sigabung dio to ma'randing. Tadi para turis-turis yang ini masuk. Iya, to ma'doloan. Nggak boleh satu orang berhenti semua. Iya. Susi tu napokada mate bai ambe'ta, pa'rannuanta. Dirannuan tu mali' buda dio mai kita pa'rapuan. Mali' buda. Tang dipa'pan tu kararo. Cocok betul? Cocok. 26 aja. Sadena sama kata. 50 saja. To ma'lambuk dolo. Alokasi waktu 5 menit. Kan harus 100. Saya, saya. Ya, ya. Oh, rupanya ada lepa rombongan besar. Ya, sabar komi. Ya, tak apa. Denpa tu rombonganna te mai keluarga. Rombongan dari, ya, mereka yang telah diurapi dari Manado. Bukan orang membagi. Sudah. Meru. Boleh kau bilang kate? Kurang 1.100, Mbak. Yo, dari yang pertama patu rombongan bisa. Pokoknya di mana mas sampa to kira-kira seni budaya Rambu Solo kita pakai yang sesampaikan. Balok biar cepet. Ya, seperti itu, ada belum dulu, aku bilang. Ya, denpa tarampota tongkol, keluarga tella, tu kata paling di tama te karampopo, ya. Iya, belanna denpa te keluarga la tama rombongan tama lantang kaboyoran, yaitu kita keluarga. To ma'pairu' rau mai to baine, siap-siap duka komi dako' to. Keluarga to ma'papangan, ma'popattole', sadia-diakomi ta malen popapanganni sia popattole' te mai keluarga tu tama inan kaboyoran lako. Iya, banyak mereka pulang. 5 menit. Dilempar batu, hubungkan sesama. Robert, saya sudah makan. Ya sudah, Om, sudah makan. Sudah makan ini, Omku. Kita jeda dulu, guys. Nanti kita kembali sesaat lagi.